Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nroos Dis Lauj yom. Hnub no kuv kuj yuav los qhia txog ib huam qhob uas tseem ceeb rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog tias peb cov tuam theem peb los ua lag luam nyob rau hauv KU xawv xem no yom. Huam qhob no nws tseem ceeb tshaj plaws na rau cov neeg thiab hais tias nej tsis kheev ua lag luam dua thiab nej los ua tshiab tshiab nyob rau hauv peb lub npaum li xav KU no na yom, ces nej tsis tau paub hais tias nej yuav pib qhov twg ua ntej, nej yuav ua qhov twg ua ntej, nej yuav kawm qhov twg ua ntej. Yog li ntawd hnub no kuv kuj no yuav los qhia txog huam qhob hais tias kas lib lais xwj yom. Peb ua ntej tshaj plaws peb los ua qhov huam qhob kas lib lais xwj ua ntej tshaj plaws. Xws li hais tias kas lib lais xwj no yog thaum koj los lawm koj yuav xav tias, ub, kuv tsis muaj phooj muaj ywg puas yog? Kuv tsis muaj phooj muaj ywg, kuv tsis muaj leej twg, kuv tsis paub leej twg li tsam kuv ua tsis tau. Yog li ntawd kuv los qhia qhov huam qhob no rau koj paub hais tias koj yuav tsum ua tau. Nyaj nyaj xwb, kas lib lais xwj na, kas lib lais xwj qhov thib ib, qhov thib ib yog sau tus neeg koj paub nws lub npe. Txawm hais tias koj yuav paub hauv Facebook xwb los tau, txawm tias yog koj tej txheeb ze leej twg los xij, tsuav yog koj paub nws na yom, tsuav yog koj paub nws thiab cov neeg uas koj kheev nrog nws tham ib vuag dua npaum los yog tias tham li cas los xij na yom, tsuav nej sib paub xwb na. Ces koj sau nws lub npe na, sau nws lub npe, qhov thib ib sau nws lub npe. Ces qhov thib ob, sau nws tus lej xov tooj. Qhov thib peb, sau nws qhov chaw nyob. Sau nws qhov chaw nyob li no na yom. Ces koj sau pes tsawg leej los tau, txawm 10 leej, 20 leej, 30 leej, 40 leej li yom, coob npaum cas ces zoo npaum ntawd xwb na. Coob npaum cas zoo npaum ntawd. Thaum koj sau tau cov npe li no los tag lawm, ces no koj thiaj paub hais tias koj yuav hu tus twg ne yom. Ces peb yuav muaj qhov hais tias koj yuav hu tus twg ua ntej, yus thiaj li muaj tus lwaj na yom. Koj sau kom ntau los yus thiaj li muaj tus lwaj hais tias koj yuav yaum leej twg, koj yuav hu leej twg. A, cav koj hu 10 leej, 10 leej tsis muaj ib tug nrog koj ua los yeej muaj ib tug nrog koj ua na. Ho koj hu li 20 leej, 20 leej na tsis nrog koj tag nrho los a cav nws muaj li tsib rau leej xya yim leej nrog koj ua xwb, koj pab xya yim leej ntawd xwb los nws yeej khub lawm. Ho yog plaub tsib caug leej na yom, nws muaj li 10 leej nrog koj ua xwb los yeej khub lawm na. Yog li ntawd qhov no yog qhov peb lib lais xwj peb sau npe na, peb sau tus neeg uas peb paub lub npe los na peb thiaj li paub yaum. Yog hais tias thaum koj sau tau npe los li no lawm na yom, es koj tsis paub no yuav qhia rau leej twg na, koj tsis paub yuav yaum no ces koj hu rau koj tus mej thim los yog koj tus upline, ces koj pwm xam nrog nws, nws mam li nrog koj hu thiab nws mam qhia vib thim hu rau koj yom. Nws mam qhia vib thim hu rau koj ces koj mam li hu, koj mam li yaum lawv es kom lawv los mus nrog koj ua tuam theem na yom. Rau qhov tias peb los ua hauj lwm nyob rau hauv tuam txhab no, los yog tias nej xav los muag khoom online tab sis nej tsis muaj tuam theem na yom, ces nej ua ib yam li kuv hais no na, nej thiaj li yuav muaj tuam theem na. Nej thiaj li yuav muaj tuam theem los ntawm qhov nej sau lawv cov npe no ces nej thiaj paub tias nej yaum lawv. Thaum nej yaum tau lawv los lawm ces nej muaj ib leeg ob leeg, ces ib leeg ob leeg ntawd lawv yuav muaj mus li ob peb leeg, ces ib leeg muaj ob peb leeg xwb los nws yeej coob coob leej lawm. Ces koj mam los mus pab lawv ob peb leeg no xwb los nws yeej tej tus coob coob lawm ces no yus thiaj li yuav xam lev tau na yom. Yog hais tias hnub no peb los lawm peb tsis muaj cov npe los no ces peb yuav tsis paub yaum. Tej txhia mas lawv tsis sau npe tiam sis lawv cia li yaum tus ub tus no xwb los yeej tau. Tiam sis yog tias nej cov tsis tau paub no ces nej tsis tau paub yaum no ces nej yuav xav tias, ub, kuv tsis muaj phooj ywg xyov kuv yuav ua cas na yom. Ces yog ntawd qhov no yog qhov kuv qhia rau koj hais tias kom koj sau npe tus neeg uas koj paub los, es koj sau tau los lawm ces no koj mam hu rau koj tus upline es kom nws qhia vib thim koj yaum, kom nws qhia vib thim koj nej nam rau na yom. Ces thaum koj sau tau cov npe li no los tag lawm no yom, ces koj ua li qhov kuv hais no, ces koj no yuav tau los kawm paub txog cov qhob mus nyob hauv npaum li xav no thiab na. Kawm paub txog cov qhob mus nyob hauv npaum li xav no thiab koj li thiaj li nej nam tau rau lawv, thiaj li qhia tau lawv nkag siab es lawv thiaj li kam los mus ua tuam theem nrog rau yus na yom. Yog li ntawd huam qhob no yog qhob tseem ceeb tshaj plaws na. Tseem ceeb tshaj plaws rau peb txhua leej txhua tus tib tias los tshiab tshiab es tsis paub pib qhov twg ua ntej. Yog ntawd kuv qhia rau nej kom nej pib qhov nej sau npe ua ntej, nej pib qhov sau nej cov phooj ywg cov npe los ua ntej no yom. Yog li ntawd kuv Doos Dis Lauj kuv kuj los mus qhia qhov huam qhob uas sau npe los mus tag li no xwb na yom. Yog hais tias leej twg tau pom kuv qhov video no los kuj pab kos like kos share rau kuv thiab nej pab mus kos tiv tam rau kuv na. Nej pab mus kov tiv tam rau kuv vim rau qhov tias kuv los mus qhia qhov tshiab tshiab tas li tas li thiab kuv los mus qhia txog qhov muag hauv npab xav no nej thiaj li tau kawm paub na yom. Nej mus kov rau qhov ntawd yog ntawd kuj ua tsaug ntau thiab tias nej los mus kawm thiab los mus mloog kuv qhov khi video no.